নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলে আগবঢ়া আগতে বলক আজি কোড অফ দ্য ডে টু চাই লওঁ A positive attitude may not solve all our problems but that is the only option we have if we want to get out of problems right কিতিবা আসলতে আমাৰ বিফলতা সন্মুখীন হলে কিছুমান মানুহে কোৱা হয় আমাক ৰাইট কিছুমান মানুহ বুলি নহয় বা আমাৰ ফ্ৰেন্ডস বা ফ্যামিলি আমাক হি সাপোর্ট কৰে যে জি হোল এটা পজিটিভ এটিটিউড এটা লোৱা আগবাঢ়ি যোৱা জি হোল আৰু ৰাইট নেক্সট টাইম আকৌ হে কামটো কৰা ইউ উইল গেট সাকসেস বি পজিটিভ এনেকে কয় হয়নে এটা তেওঁলোকে যেতিয়া আমাক কলে পজিটিভ হ'বলে বা আমি নিজেও ভাবিলো সব পজিটিভ হ'বলে হি বিং পজিটিভ ডাজ নট সলভ আওয়ার প্রবলেমস আমাৰ হে যিখিনি আমি বিফলতা হল বা আমাৰ যিখিনি স্ট্ৰাগলস আছে হে প্ৰবলেমস খিনি হেতি সলভ কৰি নিদিয়ে with is positive attitude কিন্তু এই পজিটিভ এটিটিউডটো ইমান বেছি ইম্পৰ্টেন্ট কিতিয়া হৈ পৰে জানেনে যেতিয়া আপুনি হে বিফলতা হল সন্মুখীন হল ৰাইট আপোনালোক এটা জোনত গুছি যায় আমি এটা জোনত গুছি যাও ৰাইট হি জোনটো হ'ব পাৰে ডিপ্ৰেছন হ'ব পাৰে ৰাইট তাৰপিছত নেগেটিভিটি আহি যাব পাৰে লাইফৰ প্ৰতি আমি নেগেটিভ হৈ যাব পাৰো এণ্ড সো অন এই জোনটো পা যদি আমি মুভ অন কৰিব বিচাৰিছো আগবাঢ়িব বিচাৰিছো we have to get this positive attitude in ourselves right আমি আমাৰ মাজে গঠন কৰিবই লাগিব ওকে এই চ্যাপ্টাৰটো ইমানতে শেষ হ'ল ঠিক আছে আমাৰ ভবামতে কামবোৰ নহল বাট নেক্সট চ্যাপ্টাৰ যেটো আৰম্ভণি কৰিম that will be a good one হে পজিটিভ এটিটিউডটো আপুনি যেতিয়া লৈ ল'ব তেতিয়া you can move on right হে পাৰ্টিকুলাৰ just stagnant হৈ আছিল আপোনাৰ লাইফটো right কাৰণ life always goes on কাৰো বাবে ৰৈ নাথাকে to make the best use of your life you have to go on right নহলে যদি আপুনি হে একেখিনি মন লৈ কিনি যদি আগবাঢ়িবলৈ চেষ্টা কৰে trust me on this আপুনি fully focus কৰিব নোৱাৰিব right হে আসল লাইফটো আপুনি you will not enjoy the next chapter of your life হে একেখিনি কথাই আপোনাৰ মনলৈ আহি থাকিব In order to let go, you have to get this positive attitude in yourself, right? Therefore, a positive attitude may not solve our problems, but that is the only option, right? It is the option I said we have if we want to get out of our problems. Alright? Okay. আৰু এইখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দ্য আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা স্পঞ্জ সিটি কনসেপ্ট এণ্ড গুৱাহাটীজ আৰ্টিফিশিয়েল ফ্লাড আৰু এই টপিকটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে জিএস পেপাৰ 3 এতিয়া এই এডিটৰিয়েলটো ক'ব কি বিচাৰিছে মোস্টলি এই এডিটৰিয়েলটো ক'ব বিচাৰিছে দ্য কনসেপ্ট অফ স্পঞ্জ সিটি ৰাইট আৰু এই কনসেপ্ট অফ স্পঞ্জ সিটিয়ে কেনেকে বাৰে বাৰে যে আৰবান ফ্লাড হৈ থাকে গুৱাহাটীত হেতু সলভ কৰিবলৈ সহায় কৰিব ৰাইট এটা আমি জনা উচিত এই যে আরবান ফ্লাডস ব্লক হৈ থাকে তাৰ ৰিজন কি হয় ৰাইট আরবান ফ্লাডসৰ যদি ৰিজন চাও আমি যেটো ফ্ৰিকুৱেন্টলি হৈ থাকে আমি মোস্টলি দুটা ভাগত ভাগ কৰিব পাৰো এটা হৈছে নেচাৰেল আনটো হৈছে এন্থ্ৰোপোজেনিক ৰাইট যদি আমি নেচাৰেলটো চাও তেতিয়া আমি এইখিনি ফ্যাক্টৰস পাম কি meteorological factors right heavy rainfall cyclonic storms and thunderstorms causes water to flow quickly throughout the paved urban areas and impound in the low lying areas right আমি জানো যে আমাৰ terrain to খলা বমা এনেকুৱা থাকে আৰু এনেও অসমখন অকমান low lying area হয় right তাত কি হয় এনেকুৱা terrains বিলাক যেতিয়া ওপৰৰ পানীটো বহুত জোৰত বৰষুণ হয় বা সাইক্লোনিক ষ্টৰ্মছ আহে এটা কি হয় তলৰ এৰিয়া বিলাকত আসলে গুড খাই যায় ৰাইট হে গুড খোৱা ফলত কি হয় এই ফ্লাড ব্লাক হৈ যায় দ্বিতীয়তে আহিব হাইড্ৰলজিক্যাল ফ্যাক্টৰস এইবিলাক কি হয় ওভাৰব্যাংক ফ্লো চ্যানেল নেটৱৰ্কস অকাৰেন্স অফ হাই টাইডস ইম্পেডিং দ্য ড্ৰেইনেজ ইন দ্য কোস্টাল সিটিজ There's a climate change due to various anthropogenic events had led to the extreme weather events, right? এইবিলাকৰ ফলত আসলতে frequent urban floods দেখা যায় যাৰ cause হৈছে natural, right? Natural cause হয়। আনটো হৈছে anthropological, right? Anthropological মানে কি হয় য'ত মানুহৰ হাত থাকে, right? প্ৰথমটো হৈছে unplanned urbanization হেতুটো হয় আগৰ দিনত আমি দেখা গৈছে যে ইন্ডাস ভ্যালি সিভিলাইজেশন যদি আমি যাও আমাৰ একেবাৰে অতীতত ইমান এখন এডভান্স সিভিলাইজেশন আছিল তেওঁলোকে হে ড্ৰেইনেজ সিস্টেমটো বহুত ভালকে কৰিছিল হয়নে প্ৰত্যেকটো ঘৰৰ পৰা আসলতে হে ড্ৰেইনেজ সিস্টেমৰ লগত কানেক্ট কৰি হে প্ল্যান কৰি উলিয়াইছিল কিন্তু আজিৰ দিনত সক ইমান বছৰ পাৰ হৈ গৈছে still we are juggling with all this
right? Eta planned urbanization নাই jote mon goise tate teoloke building construction bulak di dise খলা বমা কিবা খাল সাল পালেও হেবিলাক ফিল আপ কৰি জাস্ট বিল্ডিং উঠাইছে হয়নে হেতু এটা মেজৰ প্ৰবলেম হৈ গৈছে unplanned urbanization is a key cause of urban flooding right and a major concern is blocking natural drainage pathways through construction activity and encroachment on the catchment areas riverbeds and lake beds ঠিক আছে যেটো হে পানীখিনি মুভ কৰা এটা ওয়ে আসলে হে ওয়ে মাজতে তেওঁলোকে কিবা কনস্ট্ৰাকশন বনাই দিছে কিবা কৰি দিছে তাৰ ফলত কি হৈছে পানীখিনি ব্লক হৈ গৈছে আলটিমেটলি আমি হে প্ৰকৃতিক দোষিলে নহব ৰাইট আমাৰ কৰ্মকানী আসলতে এবলাক হৈ আছে দ্বিতীয়তে আহি গৈছে ডিষ্ট্ৰাকশন অফ লেকস এটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু আপোনালোকে যদি ইউপিএসসি মেইনছৰ কোৱেশ্চনখিনি চাইছে এই বছৰৰ যোৱা বছৰ 2021 তাত ইয়াৰ হন্দবত এটা কোৱেশ্চন দিছিলে মই এটা ভালকে মনত পৰা নাই এক্স্যাক্টলি কোৱেশ্চনটো কি আছিল বাট তাত এটো খুদিছিলে যে যিবিলাক লেকস থাকে বা যেনেকা ওয়াটাৰ বডিজ থাকে ৰাইট হেবিলাক আসলতে তেওঁলোকে ফিল আপ কৰি ঘৰ সৰ কনস্ট্ৰাকশন আদি কৰিছে তাৰ ৰিলেটেড কোৱেশ্চনটো খুদিছিলে হেকানে এনেকা আপোনালোকে জনাটো উচিত ঠিক আছে A major issue in India cities lake can store the excess water and regulate the flow of water right lakes are so much important however pollution of natural urban bodies and converting them for development purpose eto mon koribo converting them for development purpose has increased the risk of floods right tar pisor ahi goise unauthorized colonies and excess construction reduce infiltration due to paving of surfaces with decreased ground absorption increase the speed and amount of surface flow right agote jiblak he lakes black ho ba khal black hoy he bill black e ki kore e black filtration kore right jikhini ahe khini teoloke carbon khini hok jikhini hoy absorb kore right it works as lungs bili kwa hoy ঠিক আছে এটা যেহেতু এটা ওপৰ দিয়াৰ ওপৰতে ডেভেলপমেন্ট বিল্ডিং উঠাই দিছে এটা হেবিলাক ফিল্ট্ৰেচন কৰিব পৰা নাই ৰাইট হেকানে কি হয় সাৰফেস ৰান অফ হৈ গৈছে পানী বিলাক ইয়াত ৰবই পৰা নাই উল্টা ফ্লো হৈ গুছি যায় এন্ড আলটিমেটলি আমি জানো এইবিলাক কৈ কিনিটো হে নদী বিলাকতে লগ হৈ গৰে এটা হে নদী বিলাকতো তেওঁলোক এইবিলাক পলিউট কৰি আছে ৰাইট আৰু যেহেতু আমি জানো ইয়াত যেতিয়া পানী বিলাক খাল বা এনেকা লেক বিলাকে যেতিয়া store কৰে পানীটো তেতিয়া কি গ্ৰাউন্ড ওয়াটাৰটো ৰিচাৰ্জ হৈ থাকে ৰাইট কিন্তু এটা যেহেতু ইয়াৰ ওপৰত বিল্ডিং বা কনস্ট্ৰাকশন কৰি দিছে কেনেকৈ ৰিচাৰ্জ হ'ব পানীটো গ্ৰাউন্ড ওয়াটাৰটো একেনে কমি গৈ আছে poor solid waste management system improper waste management system and clogging of storm water drains because of silting accumulation of non biodegradable waste and the construction of debris ঠিক আছে হেতু হৈ গৈছে ওয়েস্ট ম্যানেজমেন্ট তেওঁলোকৰ নাই গুটে সিল্টিং মানে হৈছে লেটৰা ব্ল্যাক জিবুক বালি সালি সব মিলি থাকে ৰাইট হেবিলাক তছ নন বায়োডিগ্ৰেডেবল ওয়েস্ট যত প্লাষ্টিকস ব্ল্যাকো থাকে এইবিলাক তছ কনস্ট্ৰাকশন ওয়েস্ট ব্ল্যাক মিলি কি হৈছে বহুত বেছি জাবৰ হৈ গৈছে জাবৰ হোৱাৰ ফলতো আসলে ক্লগ হৈ যায় ৰাইট ড্ৰেইনেজ সিস্টেম ব্ল্যাক ক্লগ হৈ যায় হেতু এটা ৰিজন বুলি কোৱা হৈছে তছ ড্ৰেইনেজ সিস্টেম Old and ill-maintained drainage system is another factor making cities India's vulnerable to flooding, right? That's the last two is irresponsible steps, lack of attention to the natural hydrological system and lack of flood control measures. Yet ketaman he discuss kora hoise karon yar hima nai ontohin mane anthropological kisuman causes ase, right? Hekane ami thulmul ke ketaman he discuss koriluso. Right এটা এইবিলাকৰ ফলত impact of the devastation due to flood কি হৈছে আমি চাও বলক অন ইকোনমি যদি আমি চাও আমি দেখিম যে ড্যামেজ টু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ হেতুটো হয় roads and settlements industrial production basic supplies post disaster rehabilitation difficulties etc right এইবিলাক হৈ পৰে এটা এনেকে গ্ৰোথ হ'ব কেনেকে যদি বাৰে বাৰে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিলাক ড্যামেজ হৈ থাকে roads and settlements বিলাক ইফাল হৈ থাকে right এনেকে গ্ৰোথ আহিব কেনকৈ দ্বিতীয়তে আহি গৈছে on human population and wildlife trauma loss of life injuries disease outbreak contamination of water etc
এবাৰ যেটো শিলচৰত দেখা গল তাত কিমান ম্যাসিভ ফ্লাড হয় কিমান দিনৰ কাৰণে থাকিলে ৰাইট জীৱ জন্তু বিলাকৰ কিমান কষ্ট হৈছে মানুহটো মানুহে জীৱ জন্তু যা অকনো অৰিহণাই নাই বিলাকত তেওঁলোকে এনে ভুগিব লগা হৈছে হয়নে তাৰপিছত on environment right loss of habitat tree forest cover biodiversity loss in large scale greenery recovery failure on transport and communication it was a major devastation hoye pore right increased traffic congestion disruption in rail service disruption in communication on telephone internet cables causing massive public inconvenience ebar amar ohome bahut beshi bhugile e floodor right এটা এই ক্ষেত্ৰতে আসলতে আমাৰ এডিটৰিয়েলটোৱে ফোকাস কৰিছে to mitigate such devastation due to urban flood the concept of sponge city has been brought up which has the potential to address the frequent urban flood which often hits the cities like Guwahati right অকল গুৱাহাটী নহয় গুৱাহাটী ধৰণে আৰু বহুত খিনি cities আসলতে victim of this urban flood right হেকানে এটো ইয়াতে ফোকাস কৰিছে on the concept of sponge city ঠিক আছে এটা sponge city হয় কি গতি চাও আমি গম পাম a sponge city uses and absorbs the rainwater in an eco-friendly way right যেটো বৰষুণৰ পানীটো হ'ব এইখিনি আসলে eco-friendly way তেওঁলোকে ইউজ কৰিব আৰু absorb কৰিব ঠিক আছে যত আনকি গুটেখন কনস্ট্ৰাকচন চলি আছে ৰে কংক্ৰিটৰ যেটো মহানগৰী আমি কওঁ যত হে পানীখিনি খুহিবলে এটা এটুকুৰা মাটি দেখিবলে নাই সেই ক্ষেত্ৰত আসলে এনেকা কিছুমান স্পঞ্জ সিটি আনিব যত অকমান হে মাটি সাটি ৰিজাৰ্ভাৰ হক লেক হক এনেকা এটা ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব সো দ্যাট হে পানীখিনি ৰিজাৰ্ভ কৰিব পাৰিব ৰাইট এবজৰ্ব কৰিব পাৰিব আৰু ইউজ কৰিব পাৰিব ইন ইকো ফ্ৰেন্ডলি ৱে a sponge city absorb most of the rainwater to prevent polluted runoff right eto mo bare bare koiso jeneke he khalbu ebu lake black get ki hoy mati bhorai teoloke building uthai die hoine he khetot asolte run off hoja pani khini aru yet store koribo nware aru ultimately go jete he pani river black ot log hoy ke kute pollution lo enege that marine life bahut khini dhongkho hoy jay tar flot hoine some common practices followed by sponge city to absorb and use rainwater are permeable roads mane ki hoy jot he pani khini huhibo pare rooftop gardens blue spaces and harvesting the main idea is to either use or absorb the rainwater falling over the city all right it is most about sponge city eta amar next ei diagram to hohare bhalke bujibo chesta korum bolo so এটো সাপোজ আমাৰ কংক্ৰিটৰ মহানগৰী ঠিক আছে ইয়াত এটা অকনো পাৰ্মিয়েবল নাই সব দেখিছেনে অকল গুটে এটা যেন ওয়াটাৰপ্ৰুফ তেওঁলোকে কৈ দিছে তেনেকুৱা টাইপ গুটেখিনি আসলতে কনস্ট্ৰাক্ট কৰি পেলাইছে এটা যেটা বৰষুণ দিয়ে এই মাটিটো হুহিব কেনেকে যেতিয়া ইয়াত ওয়াটাৰপ্ৰুফ এটা শীট দিয়া আছে হয়নে তাৰ ফলত কি হয় যেটো গ্ৰাউন্ড ওয়াটাৰ ৰিচাৰ্জ নহয় right he pani khini run off hoy jay 80% water outflow hoy jay ground water jitu resource he khiniu decrease hoy jay aru yate ekebarote mo koi dibo bisaisu jehetu Guwahati khub beshi pani scarcity dekha poa goise right iman dangor flats homojibur if I'm not wrong Spanish garden I guess that ki hoy pani natoni hoy goise ki hoy jeta buildings bu bonai right he flats bla bonai gutte area to teuluke concrete koi pale right প্লাস্টাৰ কৈ পেলাই তেতিয়া পানীটো যে যেতিয়া বৰষুণ পৰিব যেতিয়া ৰিচাৰ্জ হ'ব কাৰণ ইয়াতে তেওঁলোকে মটৰ কিবাকিবি লগাই পানীখিনি লবলে ৰাইট কিমান 250 ফুট ডিপ গুছি গৈছে আই হাৰ্ড ইমান তলত গুছি যায় যেতিয়া পানীটো যেতিয়া ৰিচাৰ্জ হ'বই নোৱাৰে তো পানী পাব কেনেকে হয়নে হেটো এটা মেজৰ কাৰণ হৈ গৈছে যেটো গুৱাহাটীৰ পানী স্কাৰচিটি হৈ পৰিছে এবোৰ এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহিব পাৰে মেইনছত ইউ ক্যান মেনশন এবাউট ইট ৰাইট যেতিয়া আসলে ইয়াত অকমান পাৰ্মিয়েবল মাটি অলপ থাকিব যদি এনেকা মাটি অলপ দিয়ে বা ওয়াটাৰ ফ্লো কিবা এটা দিয়ে তেতিয়া হে পানীখিনি যেতিয়া ধৰি ৰাখিব পাৰিব আলটিমেটলি গ্ৰাউন্ড টু ৰিচাৰ্জ হৈ থাকিব ৰাইট কিন্তু যেতিয়া হে পানীখিনি ধৰি ৰাখিবলৈ এটা জায়গাই নাই গুটেখিনি ওয়াটাৰপ্ৰুফ হৈ আছে পানীখিনি উলাই গুছি যাব ৰান অফে হৈ যাব এন্ড আলটিমেটলি পানী নাই বুলি হাহাকাৰ হয় হয়নে ইমান কিখৰ মানুহ থাকে হে মানুহৰ কিমান হে পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়া পা পানী লৈ লৈ হেখে হৈ যাব দেখোন হে ক্ষেত্ৰত আসলতে এটা স্পঞ্জ সিটিজ কনসেপ্ট না হৈছে আৰু আপোনালোকে দেখিব অলপ ৰুৰেল এৰিয়া বিলাকত প্ৰায় মানুহৰ ঘৰত হে পন থাকে ৰাইট হে পুখুৰী সুখুৰী থাকে এইবিলাকে ৰিসাৰ্চ কৰি থাকে
কিন্তু তাত কোড দেখা পাব কিছুমান হয়তো আপোনালোকে সুইমিং পুল দেখা পাব কিন্তু সুইমিং পুলৰ তলত কি আছে টাইলছ হে আছে এই পানীখিনি ধৰি ৰাখিব নোৱাৰে ৰাইট তলত গ্ৰাউণ্ড ৰিচাৰ্জ কৰি নাথাকে হেতু এটা মেজৰ কাৰণ হয় যাৰ ফলত আসলতে পানীৰ নাটনি দেখা পোৱা গৈছে ৰাইট পানীৰ নাটনিও নহয় প্লাস আমাৰ যেটো ফ্ৰিকুৱেন্ট ফ্লাড দেখা পোৱা গৈছে these are some of the reasons behind it major reasons ক'ব পাৰে On the other hand, যদি অকমান sponge city concept আনা হয় তিতে কি হয় এনেকুৱা অকমান permeable pavement থাকিব right যত মাটি থাকিব তাত বৰষুণ দিলে তেওঁলোকে absorb কৰিব পাৰিব ultimately ground to recharge কৰি থাকিব right ground level যেটো পানীখিনি recharge হৈ থাকিব তাৰছত water front খিনি অকমান infiltration হ'ব হয়নে পানী সানিব ফিল্টাৰ কৰিব পাৰিব এই গছ গছনি যদি অলপ থাকে সেইখিনিও ধৰি ৰাখিব and ultimately গৈ কি হ'ব সেই sponge city টোৱে he frequent flood blank অকমান ৰক্ষা কৰিব পাৰিব right এবিলাক bio retention surface water runoff decrease হৈ যাব right 40% water outflow হ'ব তেতিয়া বাকিখিনি ধৰি ৰাখিব পাৰিব যদি এনেকুৱা ধৰণৰ সিস্টেমটো আনা হয় হেকানে বাৰে বাৰে কোৱা হৈছে sponge city কথা right okay এতিয়া significance কি হ'ব পৰিব তাৰ অলৰেডি আমি ডিসকাস কৰিলোৱে কি হয় কিন্তু আৰু ভালকে মেজৰ কিনি চাই লম বলো It's a new way of thinking about storm water, not as a problem, but as an opportunity, as a resource to augment our water supply, right? যেটো আমি threat বুলি ভাবো urban flood to যদি আমি এনেকে sponge city আনিব পাৰো তেতিয়া হে যেটো threat হয় we can use it as our strength, right? এটা opportunity হিচাপে লব পাৰো কাৰণ হে পানীখিনি আমি store কৰি different কামত use কৰিব পাৰিম right in long run sponge city will reduce carbon emission right it is important হৈ পৰিব and help fight climate change sponge cities also come with wider social benefits right বহুত social benefits লৈ আনিব Properly implemented sponge city can reduce the frequency and severity of floods and improve water quality by capturing storm water we are preventing beach pollution right হেতু আমি বাইবে কৈছো যেনে রান অফ হৈ যায় গুটে লেটৰা জাবৰ জুথৰ যি হয় সব হে পানীখিনি লৈ গুছি যায় right নদীত মিলি যায় তো এই ক্ষেত্ৰত যদি আমি হে স্পঞ্জ সিটি আনিব পাৰো যি হেতু এটো এবজৰ্ব কৰি লব তাতে লাইক এ স্পঞ্জ তেতিয়া এই বিচ পলিউশন বহুত ক্ষেত্ৰত মিটিগেট কৰা হ'ব তো গ্ৰীনিং দ্য সিটি বাই প্লান্টিং নিউ প্লান্টস ৰাইট হে নিউ প্লান্টস খিনি আমি অলপ আগতে পাতিছো গ্ৰীনিং কৰা হ'ব প্লাস অকমান যেটো গৰম হয় বা হে চৰাই চিৰিকুটি বিলাক থাকিবলৈ জায়গা নোহোৱা হয় হেবিলাক অকমান ইকো ফ্ৰেন্ডলি হৈ পৰিব ৰাইট হে আমি প্ৰকৃতিৰ লগত অলপ ঢাল খাই গলে আসলতে বহুত ক্ষেত্ৰত মিটিগেট কৰা হ'ব so associate strategies such as green space can improve quality of life improve air quality and reduce urban heat islands right যেটো বহুত বেছি গৰম হৈ যায় তাত ইয়াৰ এনেকুৱা এৰিয়াত তুলনাত এখিনি এৰিয়া বহুত বেছি গৰম হৈ যায় কাৰণ ইয়াত গছ গছনি নাই ৰাইট হে হিটটো ধৰি ৰাখিবলৈ হলে গুটেখিনি ইয়াত এবজৰ্ব কৰিব নোৱাৰে আকৌ তাতে হিটটো বহুত বেছি হৈ যায় প্ৰকৃতিয়ে নিজৰ ফালৰ পৰা গুটে ট্ৰাই কৰি থাকে ৰাইট প্ৰকৃতিয়ে অন লুক গুটে আমাৰ প্ৰকৃতিটো চলি আছে একো ওয়েস্টেজ নহয় পানী আহে মাটিখিনি এবজৰ্ব কৰে ইয়াপা ওয়াটাৰ ভেপৰ হয় আকৌ পানী আহে তেনেকুৱা কৰি থৰে কিন্তু আমি মানুহ আমাৰ কাম বিলাকে হে আসলে এই প্ৰকৃতিক হানি বিঘিনি কৰে ৰাইট এন্ড আলটিমেটলি আকৌ আমি প্ৰকৃতিকে দুখি থাকো প্ৰকৃতি তুমি এনেকুৱা কিয় কৰিছা কিন্তু চাবলৈ গলে হেখিনি আমাৰে কৰ্ম হয় ৰাইট আমি এনেকুৱা কাম বিলাক কৰি থাকো যাৰ ফলত লাষ্টত আমিয়ে ভুগিব লগা হয় therefore এটা যেহেতু ইমান দেৰিকে হলো মগিটা স্পঞ্জ সিটি কনসেপ্টটো হৈছে হেকানে এটা ভালকে যেন এটো এডপ্ট কৰিব পৰা যায় হেতুৱে সোৱা উচিত হয়নে Okay, that's why he goes, water can be used to keep green spaces verdant, provide an outdoor area for the people who live and work in the building and even used to grow fruit, right? বহুত দেখি থাকো কিছুমান বেটাৰ ইন্ডিয়া বুলি এটা পেজ আছে তাত বহুত মানুহে কি কৰে তেওঁলোকৰ ছাদটো যেটো তাতে তেওঁলোকে বহুত খেতি বাতিও কৰে ড্ৰামছত তেওঁলোকে ফলমূল ৰুৱে enoka vegetables blaku tete grow kore right that's a very good way this in turn can improve urban ecosystem diversity by providing new habits for a wider range of organisms thik ase these are the significance of sponge city all right তাৰপিছত এই এডিটৰিয়েলটো আসলতে কোৱা হৈছে যে enoka
হংকঙৰ এখন চিটিত আসলতে খুব ফ্ৰিকুৱেণ্ট ফ্লাডছ হৈ আছিলে আৰু তেওঁলোকে এটা ফ্লাড প্ৰটেকশ্যন স্কিম ল'লে আৰু সেই স্কিমটো লোৱাৰ পাছত দে কুড মিটিগেট টু আ লাৰ্জ ডেট আৰ্বান ফ্লাডিং ৰাইট এণ্ড অন চাচ তেওঁলোকক সেই ৰোল মডেল হিচাপে লৈ আমি আমাৰ অসমত গুৱাহাটীটো আমি তেনেকৈ ধৰণে ল'ব পাৰোঁ সেইটো আচলতে কৈছিলে সেইকাৰণে আমি ইয়াতে চাই ল'ম বলক কি কৈছে ইনস্পায়াৰ্ড বাই দ্য কনচেপ্ট অফ স্পঞ্জ চিটি দ্য প্ৰজেক্ট কনচিষ্ট অফ লাৰ্জ ৱাটাৰ হাৰ্ভেষ্টিং চিষ্টেম ইন হংকং which collects groundwater and rainwater. The water harvesting system collects groundwater from the subsoil drains, excess irrigation water and rainwater from the sports pitches. Right? Ekhini area pa asolte teoloke he pani khini collect kore. The collected water goes through on-site treatment. He eta treatment kore he pani khini jikhini collect korile enokwa area bilakor pa তাৰপিছত এটা ট্ৰিটমেণ্ট ইউনিটলৈ যায় after which it is distributed to the recreation ground for irrigating the sports pitches, watering plants, toilet flushing. Furthermore, the project includes the construction of above ground facilities, right? Such as a fan room, a pump house, TSD. Makes good use of local condition. The area at the ground level of the fan room is fully open for the public enjoyment. Right? A grass slope has been built to cover the pump house for integrating greenery into the surrounding and creating an ideal sitting area for the spectators of sports activities. The project was completed successfully and achieved targets of smart drainage green living, providing flood protection and livable environment. Right? হংকঙত আসলে এনেকুৱা কৰি কিনি তেওঁলোকে বহুতখিনি ক্ষেত্ৰত মিটিগেট কৰিব পাৰিলে অন বেচিছ অফ ডেট এটা কোৱা হৈছে যে সেইখিনি আমি যদি গুৱাহাটী চিটিটো ৰিজেম্বল কৰিব পাৰোঁ ৰাইট দ্য গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম কেন প্ৰিপেয়াৰ স্পেচিয়েল ফ্লাড প্ৰটেকশ্যন স্কিম অফ এ চিমিলাৰ নেচাৰ ৰাইট টু ডিল উইথ ডিভাষ্টেটিং আৰ্টিফিচিয়েল ফ্লাডছ এ ষ্ট'ৰেজ টেংক এণ্ড এ স্মাৰ্ট ড্ৰেইনেজ ছিষ্টেম এইখিনি যদি লোৱা হয় সেই এক্সেছ পানীখিনি আমি যদি তাতে ধৰি ৰাখিব পাৰোঁ ৰাইট এজ ডেছক্ৰাইবড এবভ কেন বি এৰেঞ্জ ইন দ্য প্লেগ্ৰাউণ্ড অফ আছাম ইঞ্জিনিয়াৰিং ইনষ্টিটিউট তাত এতিয়া সেই জেগাটুকুৰাই খালী হৈ আছে সেইকাৰণে কোৱা হৈছে তাত আমি এনেকুৱা ষ্ট'ৰেজ টেংক বা স্মাৰ্ট ড্ৰেইনেজ ছিষ্টেম যদি ল'ব পাৰোঁ এজ এ চেণ্টাৰ কিপিং ইন মাইণ্ড দ্য ফ্লাছ ফ্লাড ইন চান্দমাৰী নবীন নগৰ অনিল নগৰ এৰিয়াছ এটচেট্ৰা আৰু বহুতখিনি আছে এৰিয়াছ ৰাইট ইয়াত কেইটামান লিখা হৈছে this will help in reducing the pressure of the artificial flood on Guwahati right এনেকুৱা এৰিয়াছ বিলাকত যদি আমি সেই ষ্ট'ৰেজ টেংক হওক বা স্মাৰ্ট ড্ৰেইনেজ ছিষ্টেম যদি আনিব পাৰোঁ তেতিয়া বহুত ক্ষেত্ৰত আচলতে আমি সেই মিটিগেট কৰিব পাৰিম দ্য আৰ্বান ফ্লাডিং right this was all about this editorial Or based on this editorial, a particular means answer writing practice has been brought up. What do you mean by sponge city? Discuss how can the concept of sponge city can solve the problem of urban artificial flood in Guwahati. Right? 15 marks of within 250 words. Apni try koi sabo pare. Moving on, our next topic is taken from the Hindu, Solomon Islands, and this topic is important from prelims perspective, right? Prelims are enokwa kisman questions ahe places in news bili. এই বছৰ যি সকলে UPSC দিছে তেওঁলোকে নিশ্চয় দেখিছে সেঙ্কাকু আইল্যান্ডস আহিছে ৰাইট হে ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা ধৰণৰ সলোমন আইল্যান্ডস বা এনেকুৱা ধৰণৰ আমি জনা উচিত Okay, the current context hoise Solomon Islands has suspended visits from all foreign navies, right? Citing a need to review approval process. It was Solomon Island. Solomon Island or asolte kwa hoy China yate military base eta patit hoise so that they can check on Australia. Australian movement black teologe check koi thibo pare hekani yate China নিজৰ military base এটা পাতি থৈছে also it works according to the China's wish right China জিটি কয় তাকে মানি চলে কাৰণ China এই আইল্যান্ডটো লিজত লৈ থৈছে ঠিক আছে আৰু এইখিনিতে আসলতে তেওঁলোকে যিমানখিনি বাহিৰৰ ফৰেন নেভিজ আছে তেওঁলোকক ইয়াত এপ্ৰুভেল দিয়া নাই আহিবলে হেতুৱে নিউজত আছিল আৰু আমাৰ এক্সাম পাৰ্সপেক্টিভ এনেকুৱা ঘটনাবোৰ ইম্পৰ্টেন্ট নহয় what is important for us is to know about Solomon Island কোট কি আছে কোট অৱস্থিত এইবিলাক জনা উচিত কাৰণ এনেকুৱা প্ৰিলিমছত প্ৰায় কোৱেশ্চন আহা দেখা পোৱা যায় ঠিক আছে Solomon Island is an archipelagic state
situated in the southwest Pacific Ocean. Kod ase southwest Pacific Ocean ase ocean obostito approximately 2000 kilometers to the northeast of Australia. Eto Australia northeast ot ase amar a Solomon Island to. Its landmass of 28,400 kilometers square extends over nearly 1,000 islands comprising 9 main island groups. The capital কি হয় Solomon Islandৰ capital Honiara. হেটো মনত থব is located on Guadalcanal, the largest island, right? There are 63 distinct languages in the country with numerous local dialects. English is the official language, but Solomon Pidgin is the lingua franca for the majority of people. The highest peak in the country is the Mount Popomanesio. All right, this was all about Solomon Island. And based on this, a particular prelims based question has been brought up. Where is Solomon Island located? Kindly a question to attempt koribo. Moving on, our last topic to loa hoise the Indian Express of anti-radiation pills, and this topic is important from GS paper 3 health segment. Current context to bujunga hok with fears of nuclear disaster at Ukraine's Zaporizhzhia power plant growing, right? Jito Ukraine or nuclear power plant ase Zaporizhzhia ইয়াত আসতে বহুত বেছি এটা সবে ভয় কৰি আছে যাতে এটা ৰেডিয়েশন হ'ব পাৰে এটা সম্ভৱ হ'ব পাৰে যেহেতু ইউক্ৰেইন ৰাছিয়া এটা যুদ্ধ চলি আছে হয়নে The European Union has decided to preemptively supply 5.5 million anti-radiation pills to be distributed among residents in the vicinity if any radiation emergency arises, right? He সন্দৰ্ভত আসলে যেহেতু এটা থ্ৰেট হৈ আছে এটা ইমাৰ্জেন্সি ৰেডিয়েশন ইমাৰ্জেন্সি যদি এৰাইজ হয় তাৰ আগতে তেওঁলোকে কি কৰিব বিচাৰিছে 5.5 মিলিয়ন এন্টি ৰেডিয়েশন পিলস টু ডিস্ট্ৰিবিউট কৰিছে among the residents, right? এটা ৰেডিয়েশন ইমাৰ্জেন্সি কি হয় What is a radiation emergency? These are unplanned or accidental events that create radionuclear hazards to human and environment, right? কিবা ঘপককে accidentally যদি এনেকুৱা ধৰণৰ কিবা ঘটনা ঘটে so that হে radiation to expose হৈ যায় হে ক্ষেত্ৰত আসতে radiation emergency কোৱা হয় such situation involve radiation exposure from a radioactive source and require prompt interventions to mitigate the threat dealing with such emergency also involve use of anti-radiation tablets, right? এনেকুৱা radiation emergency black mitigate কৰিবলে হে anti-radiation tablets to লাগে এটা সব suppose a manujon ase yate radiation black expose hoy gose right radiation exposure folot ki hoy gose manuhor gae sai jote ahi jay right hetu jate etu rokha bole jate inhale nokoile bhitor jate basically bahirot gole to sabun pani re dhui dibo pare but joti inhale hoy jay tite besi bhayaboh hoy on such note a anti radiation tablet to ana hoise so that olop holo enolokok bosaba pora jay right It is water anti-radiation pills. Potassium iodide. Ito mono rakhobo. Ki jodi hale ki hoy potassium iodide tablets or anti-radiation pills are known to provide some protection in case of radiation exposure. Right? Enoka jodi radiation exposure hoi thake. এই ক্ষেত্ৰত এনকা potassium iodide tablets bilake অলপ হলো help করিব. Right? So they contain non-radioactive iodine. Ki ase potassium iodide non-radioactive iodine ase and can help block absorption and subsequent concentration of radioactive iodine in the thyroid gland, right? Okay, it a pill homo keneke work koribo so after a radiation leak hey radiation to leak hua pasor radioactive iodine floats through the air and then contaminates food water and soil hoine হেতু যেতে এক্সপোজ হৈ যায় গুটেখন এটু কোট সেটেল হয় আমাৰ খোৱা খাদ্য সমূহত বা পানীত হক বা হে মাটিত এবলাক তাতে কন্টামিনেটস হৈ যায় ৰাইট আৰু এটু কিতিবা হে বতাহত আহি কিনি এবলাকত কন্টামিনেট হৈ যায় অলসো কিতিবা আমি ইনহেল কৰো while the radioactive iodine deposited during the external exposure right বাহিৰত যেতে সেটেল হৈ যায় it can be removed using warm water and soap অলপ কুহুমিয়া গৰম পানী আৰু পানী সাবুন লগাই হেখিনি কন্টামিনেশন খিনি আমি আঁতৰাব পাৰো
কিন্তু আটাইতকৈ বিগাৰ ৰিস্ক কি হয় জানেনে when we inhale it right যেতিয়া আমি উশাহত লৈ লওঁ এটো আমাৰ ভিতৰ ইন্টাৰনাল অৰ্গানছ বিলাকত গুচি যায় তাৰ আসতে মেজৰ ৰিস্কটো আহি যায় হয়নে internal exposure or irradiation occurs when radioactive iodine enters the body and accumulates in the thyroid gland মানে এই thyroid gland যেতিয়া accumulate হৈ যায় তেতিয়া আসলতে internal exposure হৈ যায় the thyroid gland which uses iodine to produce hormones to regulate the body's metabolism has no way of telling radioactive from non-radioactive iodine right আমাৰ যেটো thyroid gland it cannot detect the radioactive and non-radioactive iodine in that case যদি আমি potassium iodide লোৱা হয় tablets rely on this to achieve thyroid blocking right তাৰে কি কৰে এই thyroid to block কৰি দিয়ে so that যেটা এনেকুৱা exposure বো আহে right KI pills taken a few hours before or soon after radiation exposure ensure that non-radioactive iodine in the medicine is absorbed quickly to make the thyroid full already hittia he potassium iodide to যেটা লৈ লব যেহেতু এটো নন ৰেডিঅ'এক্টিভ আয়োডিন হয় অলৰেডি যেটা আমাৰ থাইৰয়ডটো ফুল হৈ যাব আৰু এটো বেলেগ যেটা নেক্সট এনেকুৱা ৰেডিয়েশন আহে তেতিয়া এবলা একসেপ্ট নকৰিব এবজৰ্ব নকৰিব because ki contains so much non radioactive iodine the thyroid becomes full and cannot absorb any more iodine either stable or radioactive for the next 24 hours right এই ক্ষেত্ৰত আসলতে অকমান হলো মিটিগেট কৰিব but KIPs are preventive only and cannot reverse any damage done by the radiation to the thyroid gland once thyroid glands absorb radioactive iodine those exposed are at a high risk of developing thyroid cancer right হেগেন বহুত বেছি বলা ভয়াবহ হয় এটা আমি জানা উচিত how effective is anti-radiation pills যদি চাও anti-radiation pills do not provide 100% protection এটো মনত ৰাখিব 100% protection তেওঁলোকে provide নকৰে the effectiveness of potassium iodide also depends on how much radioactive iodine gets into the body and how quickly it absorbs in the body right also the pills are not meant for everybody এটো একদম মনত ৰাখিব যে এই পিল খিনি সকলোৰ বাবে নহয় it is recommended for people under 40 years 40 বছৰৰ ভিতৰ থকা লোক সকলৰ কাৰণে হে এই পিলটো বনোৱা হৈছে right while it can protect the thyroid against radioactive iodine it cannot protect other organs against the radiation contamination right যদি আমাৰ লাংছৰ ভিতৰ সোমাই যায় বা তেতিয়া এটো আমাক হেল্প নকৰিব it will only protect us against the thyroid right এখিনি মনত থোৱা উচিত and with this আমাৰ সেশনটো ইমানতে সমাপ্ত হ'ল thank you for watching this video আৰু আপোনালোকৰ কিবা যদি ডাউট আছে বা কিবা ফিডব্যাক দিব লগা আছে কাইন্ডলি আমাক কমেন্ট সেকশন জনাবলৈ নাপাহৰিব till then bye bye